Minu nimi on Silja Stalfelt-Rahumägi ja töötan ma selles majas ämmaemandusjuhina. Minu põhitööks on tegeleda last ootavate emadega ning pean ka perekoolis loenguid teemal rinnaga toitmine. Olen aastaid töötanud imetamise nõustajana ning löön kaasa ka Sotsiaalministeeriumi juures töötavas rinnaga toitmise edendamise Eesti komitees. Beebisõbraliku haigla ideed on väga sellised lihtsad ja inimlikud. Kui lapsed siia ilma sünnivad, on väga oluline, et esimene kontakt oleks oma emaga. Ema ja laps kuuluvad kokku. On üld teada, et rinnaga toitmine on kasulik lapse jaoks, kuid tunduvalt vähem räägitakse sellest, et rinnaga toitmine on kasulik ka emale. Naised on loodud lapsi sünnitama ja neid rinnaga toitma ja tegelikult imetamine annab ka naistele parema tervise. Nende naiste sünnitusjärgne taastumine on kiirem ja parem, kes oma lapsi imetavad. Rinnaga toitmine paneb emakad kokku tõmbama, mille tõttu on sünnitusjärgselt vähem verejookse. Uuringud on tõestanud, need naised, kes toidavad oma lapsi rinnaga, kaotavad kehakaalus 5-8 kilo rohkem aasta jooksul, kui siis need naised, kes rinnaga ei toida. Rinnaga toitmine vähendab riski haigestuda rinnavähki, munasarjavähki, vähendab riski haigestuda suhkrutõppe, samuti südameveresoonkonna haigustesse ning luude õrenemisse ehk osteoporoosi. Ida-Tallinna keskhaiglas on olemas ka emapiimapank. 3 aastat on see emapiimapank meie haiglas töötanud ning need lapsed, kes seda piima on saanud, nende laste jaoks ei ole rinnaga toitmine ja rinnapiim sugulgi ainult toit, vaid ka ravim. Väga vajalik on see, et emad juba raseduse ajal mõtleksid ka just nimelt ka sellele sünnitusjärgsele perioodile, käiksid perekoolis ja mõtleksid ka sellele, kuidas oma last toita. Külastaksid meie imetamise loengud, kus me räägime just nimelt sellest esimeste elupäevade algusest, millised probleeme võib ette tulla, kuidas laps käitub, kuidas ema peaks oma elu korraldama, kuidas toituma. Kui last ootav ema väga sageli mõtleb sünnitusele, et saaks sünnitus mööda, siis on justkui kõik lahendatud. Tegelikkuses siis alles tõeline elu pihta hakkab.